Ini silahkan guys yang mau burung ini. Ini harganya ini murah aja nih. Ini harganya 10.000 ini burung perkutut ini ya. Tuh. Dia udah jinak. Ya, tuh. Tuh, bisa jalan ini tuh bisa jalan. Daradak bapak. Ya. Tuh. Ini tuh hari pertama mengambil dari sarang ya. Itu pertama. Ini hari pertama ini. Mengambil dari sarangnya langsung. Dapat ini. Dapat baru tadi. Oke, bye bye. Mas Production.